Teman-teman, selamat bertemu di DLP Toraja Channel. Sekarang saya berada di rumah orang tua Gesni Aprianto yang hari ini melaksanakan ibadah pranikah, yang mana Gesni akan menikah dengan Agnes pada hari Kamis tanggal 22 Juni 2023. Inilah suasana keluarga dan jemaat dari Paroki Santo Antonius Rembon, Stasi Santo Fransiskus Xaverius Kole yang telah melaksanakan ibadah pranikah Gesni Aprianto dengan Agnes Lakdi Sirenden. Mari kita saksikan. Mai pami takurre sumanga'i diona pa'kaboro'na mamasena Puang Matua lako Nene' Gesni, Papa Gesni, Gesni, kita sola nasang, tama sambayang. Sisola sanganna Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Mintu'na passambayang. Pengkamoya, pioli petamba mati' olomi, o Puang Matua, misundunni sia miganna'i belanna to makuasa tomi. Naurungan lan te makareng totemo, sakka'mo to la kikande sia la kiru'na. Tolio la kikande la kiru', sapui tu saki budanna misondaikan matotoran kamawatangan kikande tuo matoto' mawatang masakke. Unnangkaranni te kurrean sumanga' rampanan kapa', tu la kipogaukanni ke allo Kamisi. Ten dukamo tottoroni otong mipopemba'ka popellokonni, namaringki nakande tuo maupa' rongko' sola nasangi, nasangammi dipakala'bi'. Mintu' duka tu to mentingara untingara komi metamba mioli, lan kapu'duran, katang palambiran diona katuoan. Pakei tu tommi, anna pada-pada sikamasei, umpubainggaronte lan pa'kaboro'na Yesu Karistu. Na iatu kami massola nasang, manassa torro to maupa' kan diolomi, nasangammi la kigaungkan la kipudi kipakala'bi' ma'tete lan Puang Yesu. Tu tuo ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sia lakona. Amin. Sisola sanganna Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Amin. Apa rokkomu? Yo, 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 yo. Oke. Terpaksa makan campur. Pasti makan cantik apa sama di sana. Malu-malu, Nak. Iya, makanya ini pelayan itu makan. Makan lo yang serius. Masa makan. Indo' sebagai ya. Bagian masanduk. Bagian mana, Indo' Sarina? Aku mengabsen setor wajahnya, setor semua wajahnya. Jangan kasih masuk kita belum. Nanti kita pesan di dalam. Terima kasih teman-teman telah menyaksikan persiapan Gesni Afrianto yang akan menikah dengan Agnes Lakbi Sirenden pada hari Kamis, 22 Juni 2023. Inilah DLP Toraja Channel, ikuti terus, tonton terus, jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.